Grasya motor ko, Brad. Ayan, oh. Ayan, oh, bumagsak, oh. Ayan, oh, bumagsak, Brad, oh. Oh. Ayan, oh, may disgrasya sa loob. Oh. Disgrasya sa loob, ayun, oh. Daga ng isa. Ayan, oh. Kaya pa! Kaya pa! Wala pa ambulansya! Tay! Yan! Ayan, Brad, oh, tumagilid, oh. Ayan, oh. Sakto yan, oh, tumagilid. Dami na disgrasya itong ano to. Ayan, oh. Sugitan din ako, oh. Ayan, oh. Wasak yung pantalong ko, oh. Oh. Yung anak ko, oh. Ayun, nare-rescue isa, oh. Isang driver to, patay na ata. Buti, nakatakbo akong linig eh. Buti nga na, buti nakita ko, nakatakbo ko.